Okay? Pwede sa ma-torture. Okay, okay. Okay. Mga party sa lawas at tubuan o tuhog. Masaya! Ha? Yung kanala sa pinto. Tubig daw, Parts of the body na tubuan o tuhog. Go! Nose. Ilong. Eyebrow. Bangas. Mustache. Bangka. Piling mata. Other hand sa ilong? Yeah. Kumana daw. Tubig. Kilay. Eyebrows. Kumanakot. Kumanakot. 1. 3. Kumana. Ano na magagastos?